Ba, kechengcheng ako thu ke nangkanghon thek so nangkanghon thek hai ta kali. Non thu ke lipstick isi kevanpi pen ta nangkangchek koring thu ke ba, mek anta yang thu longlele. Kopulo ma, manthu binlo. Nong esan sa dak ta melo yang nok nelo. Ho nangkadam rino ho, dak mek yang no nelo. Ho, achitim nangplung no, dang dom no. Oh, phone chevan chutini derel ha. Hala phone nangthon tate ha. Ho. Ah, hala. Oi ko. Oi mistri. Hei, ko nang yang de patang ko. Hei, ko nangpinak ma. Ne piso aphan chitin kok lo konta niki. Ya ko. Jatra mesen ni mene kusi inglong vang. Reng tak si nangso. Ya. Hoi he. Anta neke ne piso hai aphan chitin kok lo ko ha. Nang kopai lo he anta nangke. Nangkechengsi nardep te chot. Puson te neke. Nangkechengsi nangtur phang yan lo. Hek olo ko. Mek yang adim longdedet pu kali lo bo to ve. Amat dak jangrong lo bo. Thot komunit ta. So thudak lo. Dah. Kak dampo. Ison alam chingki si ba nardep thurong le. Thot ju kopi amonit lo ne lake. Areng so thudak to dam thujui lo ma pima. Aseng oi pon lak lo ma pima ho. Jo jo phone nangkuri jo, ne teton phone nangkuri. Hello. Oh, Saidu. Jo netum non kevangji a Bhumkuru arni pen chorkliji puti jo, lasi chomo ve chome do sita nangchetong thap ya lo ho, anang siang sak sita chora pe nang pulo. Pen karkli pa. Hala korpi aphan ta than de. Neke nangchetongdun apor avelo ho. Tangka ave. Kevang-i bhara ave ke ante ho. Laso tangka kave si to ave ta mek yangdun longledet lo ho. A lipstick nangpi longledet amat. Oh. Ai ne nangchetong thekthelo bo. Ningoi ri Saidu. Pi po ha lipstick po ha, thanun tap thanun phru. Nangmethang kangri kangkrang kaching-ok kachele, hem nangkelo thai he si kachethanun hai helo bo. Laji, laji. Patumi ne lipstick nangvanpipedet apot nangning chepathi le la ne mek yangyang longledet pu kali putha. Kali, patumi hene seher group along tangka 10,000 kelongdun atangka nangsingbo pondetlo bo. Anta nephan lipstick phokep lipstick anta nangvanpi un-e, nangkhetong ne nai hang ma. Oh, te hedi. Patumi ne nanglong tangka 10,000 nanghangdet mi o. Choklo, mo ningsam nangvanpipo. Chokbo. Oh. Oh, hala. Bri. Arjung le ma ho, hala hem arlo to bang he. Hala ne kevar buhi vantha, buhi pen kolom. Hala ne le phone number tokdun buhi he vanlok tha. Oh, kolom. Thalang, thalang. Ho, arju tha. Son alam. Saidu atum ahem batai ko-an lo itum dam? Batai 10 bak dokpo bon. To ante, Saidu atum itum hem phong ko-an lo ke ba? Ne kachini ateng te phoi ta vangve lang ho itum hem choke. To. Itum kedam batai 10. Batai 10 kedam pen gari kari japon. Hala, chip anam, pini him lahai kenam pon, hala Sprite kenam pon, tharve lang kenam pon, lahai hui pen itum 10,000 ikdetlo. Non alangtum itum pen clear ni vangve tho. Ok nangchodunde tho, lasi kosonlo lake. Pini so pedet pedet do si bang langdun thekthedetlo he. Kali kali lake, nang abe chodun rari, angthing kelangno latum e. Nangchuphong theklonglo ma, hala itum adam asar chupachok hur he. Saidu he, pini harlung nang-erondun ta ho, abirik nang-erondun ta ho, ahan nanghordun hor nangtongdun pu, dolo ma. Ave mati, bang to, plak to, plak lo kecho kedo mati, angthing kelangno lo. Kuya jat sister he. To langbom nang he, angthin langme langno chinipo. Non ne list kuribomlo. Batai ko-an ma itum kedam gari kachethap pon, ahim lahai kenam, achip lahai kenam. Hisap le ne non. Mo penap penap dik dang lote. Laso asilip ke ahep thon nangkokpo. Si chinipo latum ta. La jon kethe kethe an di extra bi beno. Hala ongsar henopik monit cholonglelo. Kopik pu ha mehai nanglitum neliphan asorsa. Kali te ongsar, jo la than kethe kethe an, nephan extra bi bet tha pu iphi chuingtung ra si. Kali bo ik, nang asorsa lo nangphan ke la nang mehai. Chok la, sorsa si ho. Oh, nat pen nangli ke ho? Oh, ong hai bojo. Nat ra ne paleji. Nat pen nonte nangli ke dak phrang phrang ne nang aplap plup ke ho. Dak jo, saidu hem. Tove dak sangkong mat non kula damji pu jo. Ba, ong hai, nangli ke non anta, nangli seng chelar kelang di nang ke. Kopi ha? Kopi aseng lo kachelar nanglang ke ho? Kali, nang kidot pon tansi, komat ne sopi han tong thonamji ma pusi ne ke, nang seng chelar kelang ma pulo, ong hai neli ke nang hana pu. Ai, osa nangli ta, laso alo achet he ho. Laso alo achet ke. Donrap he. Kachidam kachivang he. Ko-an ma ke-ik pu alis kakuri lo. Na, ne anim sopi an ip dam thek la mahan nangli ne hem nanghongkok le pu neliphan ne. Hor dang lungplak pen nangjar han ti kok osa. Kopi donrap kevang alis si nang ta ketok tap ketok phru ra ma ong hai nangli ta. Ai, osa nangli ta. Laso alo achet ke neli ketok tap ketok phru kalilo. Ketok pamelo jo, kuri leplo, alis kuri leplo. Donrap hem kachedam. Ko-an ma la motor kachethap anam he, ke-ik he. La kedam kevang la osomar aphan a chocolate chocolate a chip a chap lahai kenam he. Lahai apotsi neli ke kuri letlo alis abang ke. Lasi non ne laso alis hadak thon dampo. Anam nangpachitu pulo. Ai ong hai, nangli ta jajat oh. Nangli long chonarang lason alam karjulong ene ke. To to, thon dam tha ne damlang ho den te. Pini thu ke long dam vek nangji, donrap chedam chevang na. Laso alo non thon dampo. Anam long vek nangji. O ko saidu, nang ke nangning oi sulak ma pi ma jo. Ne ke nangdun longledetlo. Oi to, oi to ko saidu. Sita labang ho. Laso anam chitudet tha. Laso anam chitudet det te ke ne ke. Vang ta vangvelo, kedamlo. Kopilo saidu ante lake ho. Ho saidu. Jo, damthu-etlo. Donrap chedam chevang anam lo te ko hala chisaidet tha, ati ne ta mo vangthupo. Dei, kedamlo.